Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Deg ucḥal tagini qqareɣ-as ad xedmeɣ un live parce que ɛeṭṭleɣ deg ucḥal tagi ur t-xdimeɣ ara. Ma ula d iḥeqqa Rebbi ma sɛiɣ le temps. Aṭas n leḥwayeǧ, aṭas lecɣal i d-iɣlin fell-i. Bon, maca ad wen-d-sekneɣ ciṭuḥ ṣṣifa-w, ad wen-d-fkeɣ ciṭuḥ lɛeqliya-w, ad wen-d-ḥkuɣ, d-nniɣ yiwet n lḥaǧa. I wid i yettruḥun ar tmurt, irgazen surtout, i yettruḥun ar tmurt bac ad zewǧen dinna. Donc, llan kra lɛibad, la condition i ttaken i lxalat-nsen, ad s-yini, ad nezweǧ, sɛiɣ une bonne situation, ça veut dire aql-i nekk d axeddam, sɛiɣ iṣurdiyen. Allez-y, monsieur, merci. Ad s-yini sɛiɣ iṣurdiyen, lḥemdullah Rebbi, xeddmeɣ très bien. Kemmini à condition ad d-tawḍeḍ, par exemple, à Fransa, neɣ à l'Europe, neɣ anda yettɛic lɛebd-nni, ad s-yini à condition ur txeddmeḍ ara. Bon. Ad iruḥ ad ixtir taqcict yeɣran, taqcict icebḥen, bac ad tt-yawi ar l'Europe, ad s-yini ur tetteffɣeḍ ara deg uxxam. Donc, lḥayat-is kamel meskint teɣra, ṣṣifa akk i tesɛa, ad tejmeɛ deg uxxam. Bon, tura ilaq ad nẓer acuɣer irgazen-agi qqaren ataya ur ilaq ara tameṭṭut-agi ad truḥ ad texdem neɣ ad truḥ ad tɣer. Tebɛid tizit. Acuɣer? Parce que argaz-nni, bon, quelque part, yesɛa, ur yeḥwaǧ ara tameṭṭut-is ad texdem. Nekki, je pense, logiquement, à partir du moment ara yesɛu dderya, ad s-yini ur xeddem ara, je préfère ad d-rebbiḍ dderya-nneɣ axir, ulamma d lbeɛḍ nniḍen, par exemple, ad d-rebbi dderya-nneɣ. Sauf que wagi xaṭi, imi iruḥ akken ad tt-id-yawi di tmurt, imir-a ad s-yini ur txeddmeḍ ara. Alors, le deuxième cas, izmer wagi yugad ffeɣ, ma txeddem, ad tt-issin lbeɛḍ deg lxedma, neɣ ma d agla teɣɣar, ad tt-issin daɣen lbeɛḍ akkagi, irgazen akkagi, neɣ les jeunes akkagi anda teɣɣar akkenni, ahi, ad s-tt-yawi. Ah, c'est un risque. Sauf que lɛebd-ayi iruḥen ad d-yawi di tmurt, soit yeẓra d acu i d-yewwi, soit ur yeẓra ara d acu i d-yewwi. Donc, lɛebd ara k-yinin, ara s-yinin i tmeṭṭut-is, kem-id-awiɣ ur teɣɣareḍ ara, neɣ ur txeddmeḍ ara, ce qui veut dire, au fait, tesɛa lweqt toute la journée, il n'y a aucune, amek ad d-iniɣ, il y a aucune contradiction bac ad truḥ ad tesɛu ameddakel, ma d agla d ayen i yugad, ma d ayen i yugad wergaz-agi, ma ara s-yini, ur bɣiɣ ara ad teɣɣareḍ neɣ kra, ce qui veut dire, zik-nni peut-être ahi lweqt-nni n transport, lweqt-nni leqraya, ahi ur tesɛi ara le temps amek ara tẓer ma tesɛa-d ameddakel, ma tesɛa-d ameddakel, toujours deg ccek. Mi ara s-yini ur txeddmeḍ ara, tettɣima deg uxxam. Est-ce que veut dire, au fait, ur tesɛi ara absolument rien. Ad truḥ ad tecɣel, ad tessired leqcuc. Ma tesɛa ameddakel, ad truḥ ad teffeɣ yid-s. Arma qrib ad d-yaweḍ wergaz-is, ad d-yuɣal axxam. Donc, yefka-yas lweqt i tmeṭṭut-is akken ara tesɛeddi le temps libre akk. Nenna-d dans le doute imi ara tesɛu yiwen. Awla d awen-d-nɛawed lḥaǧa kan nekki, tagi d lɛeqliya-w nekki. Ma iruḥ yiwen ar tmurt ad d-yawi, parce que tout simplement ur yufi ara dagi. Xaṭer yufa dagi, alukan yufa dagi, ur yettruḥ ara ar tmurt ad d-yawi. Et donc, ma d agla tura nruḥ ad d-nawi bac ad s-d-neqqar ur txeddmeḍ ara, teɣrem ara, parce que quand même, imawlan n teqcict-agi-nni, sseɣren taqcict-agi-nni pendant des années, lḥayat-is kamel baba-s, inɛettab f yelli-s, akken ara teɣɣar, akken ad yaweḍ lweqt anida ara txeddem, parce que daɣen ma truḥ-d ar dagi, ilaq ad tɛiwen daɣen imawlan-is, c'est une logique. Et donc, amek ara d-yawi yiwen tameṭṭut ar l'Europe, wa s-yini ur txeddmeḍ ara? Zɛidi, la ma tezmer ad tekcem deg uqerruy-iw tagi akk. Tezmer ad tekcem tagi deg uqerruy-iw. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, kulci d nniya, kulci d la confiance, kulci d laman. Ad iruḥ yiwen ar tmurt ad d-yawi yiwet, ad s-yini, xdem ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, ma tebɣiḍ ad teɣreḍ, ruḥ ad teɣreḍ. Mais tout simplement, je te fais confiance. Ḥader ad d-kkseɣ i la confiance-agi. Axaṭer tura ma yewwi-d yiwet teɣra neɣ ur teɣra ara, ma yewwi-d ad tebru, ad tebru. Ma yewwi-d yiwet teɣra neɣ ur teɣra ara, ma teɣra neɣ ur teɣra ara, ma yella yewwi-d ad msebrun, ad msebrun, ma yewwi-d ad msefraqen, ad msefraqen, ma yewwi-d ad tesɛu ameddakel, ad tesɛu ameddakel, ma yewwi-d netta ad d-yesɛu tameddakelt, wa ad yečč tameṭṭut-nni deg wakken tmurt, wa ad yesɛu une maîtresse, neɣ amek i qqaren akken, et cetera. Donc, zzwaǧ, a wladi, d nniya. Ha-t-a d acu i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Ttḥadaret iman-nwen. Dorénavant, ad xedmeɣ des petites vidéos akka timecṭaḥ, parce que ḥeqqa Rebbi, ur sɛiɣ lweqt. Ass-agi ruḥeɣ ɣer l'hôpital. Sɛiɣ rendez-vous ssaɛtin, ḥeqqa Rebbi, ur ma ɛeddaɣ-d armi d 4:30. 2 swayeɛ u nneṣ d retard. Yerna ruḥ ad d-hedreɣ, nniɣ-ak, ya, ma tebɣiḍ ad k-d-ɛawdeɣ rendez-vous dans un mois, nniɣ-as xaṭi. Uɣeɣ-d akk ccɣel n rxis, nniɣ-as xaṭi, madame, c'est pas grave, c'est pas grave. On n'est pas à la minute près. Voilà, ad wen-d-iniɣ ihi ttḥadaret iman-nwen, a wladi, win i yebɣan ad iruḥ ad yezweǧ di tmurt, ad iruḥ ad yezweǧ s nniya, wa d-yawi s nniya. À la prochaine.